Lḥemdulillah, wassalatu wassalamu ɛla rasulillah. Aytmaten tayessetmatin, meqqer mecṭuḥ, daxel n tmurt i lɣerba, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Akkagi d-nettuɣal, am akken tuzzel lɛada, ar wuṭṭun amaynut i nnuba n tcerɛit, deg umaṭṭaf wis ṛebɛa, tilivizyu aɣelnaw azzayri. I usqerdec, i tiririt, i iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, s ttawil akkit, s wayen yellan i ttawilat-agi i ɣ-id-yettlaḥaqen, yerna ḥetta s ttawil n temlilit akka, deg ubrid neɣ tilifun neɣ ḥaǧa, tsawalatin njemmeɛ akka f tikkelt, yerna bac ad d-nesselḥeq ayen iceɣben lɛamma lɣaci, i waytmaten-nneɣ lasatida, ddakatira, lmacayex i d-iresfen yal ddurt ar nnuba-agi, yerna nettak-asen lwi bac ad d-heggin lewjab imeɛnen, tiririt imeɛnen, ay sfaydin, ay ǧǧin lɛamma lɣaci ṭṭafar nnuba-agi, sfaydayen ddeqs ddeqs, yerna d ayen i ɣ-id-yettlaḥaqen deg winnat-nsen, i leɛnaya, yerna deg ucejjeɛ-nsen akked cckeṛ i d-ttcekkiren. I tikkelt nniḍen akken i ɣ-id-iwɛed Ccix ṣaraḥatan, yuɣal-d i nnuba-agi n tedwilt-agi n wass-a. Merḥba yes-k, ansuf yes-k i tikkelt nniḍen a Ccix Ṣaleḥ. Allah yesselmek, barakallahu fik a Ccix. Ccix Ṣaleḥ Medjani, d ayen yettwassen i temnaḍt-in n Bgayet, aṭas uya tura, mačči d iseggasen, lɛacarat iseggasen, netta iqeddec i lmeydan-agi, lfetwa akked tiririt, yerna yettwassen mliḥ i Bgayet, mi d belli iqeddec aṭas n leǧwameɛ di Bgayet, tura yuɣal ḥetta i tmurt n Lezzayer akkit. Merḥba yes-k. Kan akka s lmerwat ad nekcem ar useqsi amezwaru, sswal amezwaru. Yiwen gma-tneɣ iḥekku-d ɣef yiman-is, yenna-k, ur ẓriɣ ara yessen-iten neɣ ttilint-as snat tullas, yiwet qqaren-as Siham, yiwet qqaren-as Manal. D tayessetmatin, yenna-k nekkini ṭṭḍeɣ d Siham. Meɛna snat teqcicin ṭṭḍent kullec, netta yeṭṭeḍ yiwet deg-sent, qqaren-as Siham. Yenna-k hal zemreɣ ad zewǧeɣ d Manal, ad zewǧeɣ d Manal, weltma-s tamecṭuḥt n Siham, hal tacerɛit ad teqbel deg-i, nekki yeṭṭḍen d ayen ṭṭḍeɣ d Siham, ad zewǧeɣ d Manal? Naɛam. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بارك الله فيك a Si Muḥend Yidir, wa d-iniɣ kadalik i kra widak i ɣ-d-yettwalin taswiɛt-agi, sslam Rebbi d ameqqran fell-awen. Bac ad nǧaweb f useqsi-agi, daɣen i yeɛnan zzwaǧ, i yeɛnan leḥlal d leḥram. Zzwaǧ ilaq ad nissin mliḥ mliḥ, mi ara nɛeddi ad nezweǧ, ma ulac lmawaniɛ ccerɛiyya. Wagi yellan akka iṭṭeḍ lwaḥid d teqcict-agi qqaren-as Siham, ma yezmer ad izweǧ d weltma-s Manal. Ad s-d-nini i gma-tneɣ-agi, maddam teṭṭḍeḍ deg yemma-s n Siham. Yemma-s n Siham, d nettat i d yemma-s n Manal. Yemma-s n Siham d yemma-k. Manal d yelli-s, d weltma-k deg rraḍeɛ. Weltma-k deg rraḍeɛ, ihi imi d weltma-k deg tuṭṭḍa, ur tezmireḍ ara ad tezweǧeḍ yis-s. Nettan, Cerken-ken idammen. Cerken-ken idammen, ayefki yettṛebbi-d ayefki, akka deg ccṛeɛ nekkni, illa ayen iḥermen deg nnaseb, illa wayen iḥermen deg tuṭṭḍa. Tuṭṭḍa. Yeɛni deg idammen, illa wayen iḥermen deg idammen, illa wayen iḥermen deg tuṭṭḍa. Llan sebɛa maḥarim. Sebɛa lxalat ḥerment ɣef urgaz deg lǧiha idammen, llant sebɛa nniḍen ḥerment i urgaz deg lǧiha n tuṭṭḍa, llant rebɛa deg lǧiha n tiṭṭula, lmuṣahara. Tiya yenna-tent-id Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall: حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت. Sebɛa, sebɛa-yi ḥerment seg idammen. Yeɛni yiwen, yemma-s, yelli-s, weltma-s, ɛemti-s, xalti-s, yelli-s n gma-s, yelli-s n weltma-s. Tiyi i iḥermen, sebɛa-yi ḥerment, qqaren-as nnaseb neɣ deg idammen. Tidak i tent-yettmatalen deg rraḍeɛ. Yemma-k deg rraḍaɛ, weltma-k deg rraḍaɛ, yelli-s n gma-k deg rraḍaɛ, ila axirih, tiyi daɣen ḥerment. Llant rebɛa deg tiṭṭula, deg lmuṣahara. Lmuṣahara, taḍeggalt. Teḥrem. Ad jemɛent d yelli-s. Nɛam, taḍeggalt, tarbibt. Tarbibt. Tameṭṭut n mmi-k, tameṭṭut n mmi-k, weltma-s n tmeṭṭut-ik. Tiyi d rebɛa, lmeǧmuɛa akkit 22, tella daɣen tin mi xedmen lɛeqd zzawaj, nettat mazal deg lɛedda, tinna daɣen tettwaḥrem, nisa Rrasul صلى الله عليه وسلم. Tiyi lmeǧmuɛa akkit 24, 24 qqaren-as muḥerramat teḥrimen mu'abbadan. Mu'abbadan. ولهذا nekkni llant tidak mu'aqqaten akka, llant tidak. Ad nejmeɛ bayna al-ukhtayn, matalan. Llant tidak mu'aqqaten. Neɣ tameṭṭut d ɛemti-s, tameṭṭut d xalti-s. Anta mu'aqqaten, yeɛni meɛnaha lweqt i ifuk lɛuder-nni, min yesɛan rebɛa lxalat, ur yezmir ara akk ad yezweǧ d tayeḍ-nni. Bṣeḥ lukan ad temmet yiwet neɣ ad tenber yiwet, yezmer ad yezweǧ. Wa qqaren-as lḥaram lmu'aqqat, lḥaram lmu'aqqat. Wala nekkni yelzem ad s-nini i gma-tneɣ-aya, madam teṭṭḍeḍ deg yemma-s n Manal, yemma-s n Manal-nni d yemma-k, wa Manal-aya d weltma-k. D weltma-k. Gma-k yezmer ad yezweǧ yid-s. Walakin kečči, am tmezwarut, am tneggarut, ɣas ad tesɛu 10 teqcicin, kečči, memnuɛ. Ḥetta arraw-is, dderya-nnes, ttwaḥsabent am akken, naɛam, naɛam, d ɛemmet-nsen. Naɛam, naɛam. Yezmer ad yaɣ yelli-s n wagi, walakin tagi, ulamek ara. Naɛam, naɛam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix, aseqsi wis sin, iseqsa-d i gma-tneɣ, inak tura xaṭer yennulfa-d, qbel zzwaǧ, ad nruḥ ɣer la mairie, ad nexdem leɛqed din i la mairie. I la mairie, ad d-iruḥ umḍebber-nni n dinna, ad d-awin sin cchud, ad texdem. Inak hal wayagi yezmer ad yekfu weḥd-s, ur yeḥwaǧ ara nexdem lfatiḥa i limam. Bla ma nexdem, ad neḥseb iman-nneɣ nezweǧ, yerna nexdem tameɣra, ulac fell-aneɣ. Zzwaǧ i t-ittṣeḥḥiḥen qqaren-as leɛqed. U leɛqed deg ccreɛ. Leɛqed llan sin wudmawen seg-s. Yella yiwen wudem, d win i nxeddem akkenni, mi ara yeḥḍer ccix, qqaren-as lmaḥel, waṣṣadaq, waṣṣiɣa, ccuhud. Ccuhud f dduxul, walakin wayi qqaren-as lɛeqd ccerɛi, wayi d lɛeqd n tcerɛit. Ma yella ulac ṣṣadaq, ma yella ulac lwali, ma ulac ṣṣiɣa, ma ulac lmaḥel, yeɛni zzawǧ u zzawǧa, zzwaǧ-nni ur iṣeḥḥa ara. Win ixeddmen akken deg la mairie, winna qqaren-as ttewtiq, ad t-wetqen, ad t-wetqen. Ḥetta deg lqanun n lusra, yeɛni mačči kan ad t-wetqen, walakin ilzem ad yili lɛeqd ccerɛi. Win ara ixedmen akken deg uxxam, mi ara d-yili akken wawal gar lwali akked win ara tt-yaɣen, mi ara d-yili ṣṣadaq, yeɛni taɛmamt neɣ tiseggirt neɣ akken i qqaren, mi ara d-yili lwawal, mi ara d-yili lmaḥel, wiyi merra, wiyi d ccuruṭ, d wiyi d larkan n zzwaǧ, d wiyi d lɛeqd ccerɛi. Ihi nekkni kul zzwaǧ ilzem ad yili seg-s lɛeqd ccerɛi. Lɛeqd ccerɛi, ma yella ruḥen kan ketben-tt, sawa deg lmeḥkama neɣ deg lbaladiya, annect-nni ma yekfic. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Ayen yellan i lbaladiya d lɛali-t, yecbeḥ bac ad wetqen, xaṭer aṭas i merwula, ur ttaṭṭafen akk awal-nsen bac ad yettwaṭṭef, ad yettwaḥkem, bac ad nseḥbes ḥetta kra n lɛibad akkenni, mazal ur rkiden ara lɛuqul-nsen, ttarran timsal-agi d llɛeb, ur yexdim ara win la mairie kan kan s tenfeḥ ad ibeṭṭel zzwaǧ-nni, ad yeḥbes, ulac fell-as dayen, ɣef wayenni d lɛali-t, yecbeḥ mliḥ, rnu-yas lɛeqd n tcerɛit akken i t-xedmen lejdud-nneɣ. Yiwen gma-tneɣ yesteqsay, hal tacerɛit tqebbel ad s-nexdem ssqef, ad s-nexdem lḥedd i teɛmamt, neɣ i ṣṣadaq, neɣ i ccerṭ, akken i qqaren ɣur-neɣ, hal wayagi anda i llant aṭas timawin i tmurt-nneɣ, timnaḍin i tmurt-nneɣ, xeddmen, wa akka ixdem 12000, wa 4000, wa 24 duru, wa kul yiwen acu, taɛmam d tinna i ileḥḥun d lɛada, aynat. Wa, aynak, hal wayagi yettwaqbel i tcerɛit? Hal yettwaxdem wayagi ar imezwura-nneɣ iṣeḥbiyen, wid i ten-ḍefren, neɣ xaṭi? Ṣṣadaq neɣ taɛmamt, ayen ara imudd akken urgaz i tmeṭṭut uqbel, yeɛni deg lɛeqd, winna qqaren-as ṣṣadaq, Ṛebbi lɛalamin i t-id-iferḍen: "وآتوا النساء صدقاتهن نحلة." Yeɛni labudda, ur yezmir ara ad imak zzwaǧ abadan, la bi ṣadaq wa wali wa cahiday ɛadlin. Labudda ad yili ṣṣadaq. Mi ara mtafaqen lɛibad bac akken ad t-kksen, ad t-lɣun, ur iǧuz ara, ur iǧuz ara abadan. U ṣṣadaq ur yesɛi ara lḥedd, ur yesɛi ara lḥedd d asawen, ur yesɛi ara lḥedd d asawen. Madam yella rriḍa gar-asen. "وآتيتم إحداهن قنطارا." Lakin lḥedd aneggaru akkit, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam rwan-d fell-as belli iruḥ yiwen d aẓawali, iruḥ yiwen d aẓawali, yenna-yas: "Nekk ur sɛiɣ kra." Yenna-yas: "التمس ولو خاتما من حديد." من حديد. Yeɛni, ɣas ulamma taxatemt n wuzzal, ila axirih. Deg lmedheb n Limam Malik, lmedheb n Limam Malik yettwaḥudd laqel, yeɛni aqel cay, rubuɛ dinar, rubuɛ dinar neɣ 3 idirhamen, 3 idirhamen neɣ rubuɛ dinar, tura lmeḥla yeswa waḥed 500 ar 600 alf, 600 alf santim. Walihada, mi ara mtafaqen lɛibad, ur ilaq ara ad mtafaqen f ddew wannect-a. Ilaq ad mtafaqen f annect-a. Wayen kan ccreɛ yeɣra-d bac akken ad yili ṣṣadaq mwisser, ad yili yeshel. Yettili lbaraka. Ur yettili ara deg-s leɣla, ɛla xaṭer acraḍ-nni merra i d-cerḍen akken d-ɛni ddheb, i d-cerḍen akken idrimen, i d-cerḍen akken imelyan, ila axirih. Itekkes-as lmeɛna i zzwaǧ. Zzwaǧ mačči d idrimen, zzwaǧ mačči d ttjara. Ad yuɣal d akken nniḍen, umbeɛd ad as-ikkes lmeɛna, wa ad yili lefsad zdat-s. Walihada Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-as: "أعظم الزواج بركة أيسره مؤنة." D aniwi zzwaǧ i yesɛan lbaraka, i iburek Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall? Zzwaǧ ara d-yasen akken yeshel, ara d-yasen akken mebla ṣṣuɛubat, mebla lɣala. Ihi, maɛlic ad yili lɛurf, walakin lɛurf-agi ur yelzim ara ad isseɣli ṣṣadaq. Llan ass-a tura qqaren-as ṣṣadaq n 20 duru, ṣṣadaq n 40 duru. Wayi mačči, qqaren-as taɛellaqt. Llan leǧwayeh qqaren-as taɛellaqt, neɣ qqaren-as lɛurf, qqaren-as lɛada. Wayi ur yelzim ara nekkni ad nemtafaq bac akken ad nerẓ tamsalt n ccreɛ. Ccreɛ, 20 duru neɣ 100 frank neɣ 1000 n frank, ur yesɛi ara lmeɛna, ur yesɛi ara akk lmeɛna. Ma yella deg zzman-nni i iɛeddan akkenni 40 duru ttawin-tt-id, ttnuzen iḥerqan s 40 duru, ttnuzen igran s 40 duru. Tura annect-a ur d-yettawi ara akk. Illa ihi ilzem lḥedd ladna akken i d-yenna Limam Malik, yeɛni rubuɛ dinar neɣ 3 idirhamen. ما لا يقل عن 600000 neɣ 500000. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Sswal i d-iteddun, neɣ aseqsi i d-iteddun, yesteqsa yiwen gma-tneɣ i zzwaǧ-agi iḍerrun tamussni d zzwaǧ, xaṭer tikwal yeṭṭafar zzwaǧ i iḍerrun ɣef ubrid isufar n l'internet. Meɛna llan widak zemren ad myussanen i tmurt ar tmurt nniḍen s l'internet, ad myussanen awalen, mbeɛd ad zewǧen. Aṭas i yeḍran wayagi i tmurt-nneɣ, i tmura nniḍen, i myezwaǧen s tewwurt n l'internet. Yenna-k acu d-yeqqar tcerɛit i zzwaǧ am wagi, umbeɛd yenna-d acu d-teqqar tcerɛit i zzwaǧ i ibedden ɣef lsas n tɛurfit. Zzwaǧ lɛurfi. Zzwaǧ lɛurfi. Acu teqqar deg-s tcerɛit, hal iṣeḥḥa ur iṣeḥḥa ara? Ɛṭit ṣṣeḥḥa bab useqsi-ya, ɛla xaṭer muhim, muhim nezzeh, nezzeh, nekkni ad s-nini i yessi-tneɣ akk d tidak i ɣ-d-ittwalin taswiɛt-agi, yessetma-tneɣ merra. Ḥadret, ḥadret, ḥadret tamsalt-agi n zzwaǧ lɛurfi, neɣ ayen i mi qqaren akka l'internet, ad truḥ yiwet neɣ ad iruḥ yiwen, ad s-yini atan nekki d flan, atan nekki bɣiɣ ad zewǧeɣ, atan nekki bɣiɣ kda, atan nekki ttḥewwiseɣ f kda. Umbeɛd ad myejwajen, umbeɛd ad teḍru lkarita. Lkarita, nekkni ad s-nini i weltma-tneɣ neɣ i gma-tneɣ-agi, xaṣṣaten yelli-tneɣ taqcict, axaṭer d nettat i izemren ad tettwiḍur mliḥ mliḥ. Ad s-nini a weltma-tneɣ, abrid iṣeḥḥan i zzwaǧ d taferract n tewwurt n uxxam-nwen. Win ara d-isṭebṭben ɣef tewwurt n uxxam-nwen, ad d-ilaɛi baba-m, niɣ gma-m, niɣ ɛemmi-m, u ad qqimen ad mmeslayen ɣef temsalt-agi, d wayi i d abrid iṣeḥḥan n zzwaǧ. Ayen nniḍen akkit d askeɛrer akken ad neqqar, d astehzi, ayen nniḍen akkit d lmuṣiba, ayen nniḍen akkit yettawi ɣer wayen ur nwenneɛ ara, ɣer wayen ur nwenneɛ ara, xaṣṣaten acḥal i yeḍran deg temsal-agi tura, ad d-iruḥ yiwen s kra n wudem akkenni, umbeɛd alamma d ass aneggaru, ad d-iḍher wudem nniḍen akkit. U zzwaǧ lɛurfi, akka d-qqaren deg zzwaǧ lɛurfi, neɣ zzwaǧ ssirri, yeɛni zzwaǧ n tuffra, zzwaǧ n tuffra, s-nni rwaḥ kan ad nemyezwaǧ, mebla ma ɛelmen widak nniḍen, mebla ma ɛelmen medden, ad iffer, balak ad iffer f arraw-is, balak ad iffer f tmeṭṭut-is, balak ad iffer f imawlan-is, balak ad iffer fihin, fihin. Nettan, umbeɛd, wayi d abrid, d abrid s wacu ara yenker azekka-nni. Azekka-nni ad iruḥ ad yenker. Acḥal n twuɣa i yeḍran akka, ad iruḥ ad yezweǧ d tmexluqt meskint, s nniya-ines ahat, tenwa tɛella axxam, tenwa tejber-d, tenwa terbeḥ, umbeɛd ass mi ara teḥṣel, balak ahat ad tesɛu dderya, balak umbeɛd ad s-d-iffeɣ ɣef ubrid nniḍen, nettan yuɣ lḥal yakan yiwen ur iɛlim, yuɣ lḥal yakan d zzwaǧ n tuffra, d zzwaǧ ssirri, zzwaǧ lɛurfi, umbeɛd mi ara yettwiḍurren daya d taqcict-nni. Zzwaǧ d ayen idumen, zzwaǧ iṣɛeb, zzwaǧ meqqer ccɣel-is. Yeɛni nekkni, taqcict, surtout taqcict, mi ara, ur ilaq ara ad tɛelli iman-is deg teḍyiq, ur ilaq ara ad tɛelli iman-is deg leḥris, ur ilaq ara ad tetqelleq, ad tenwi ḍari ma iruḥ wayi d ayenni. La, xaṭi, lmektub yettili, wissen aweqt ara d-yas. Llant tidak i izewǧen deg 30 sna, deg 40 sna, deg 50 sna, ɛellent ixxamen, neǧḥent, ila axirih. Yeɛni, ihi, ad ɛawdeɣ ad d-iniɣ, abrid iṣeḥḥan deg zzwaǧ d win ara d-iqesden axxam, ad qqimen, u ad myussanen, u ad mseqsin. Nekkni deg zzwaǧ, tella lxiṭba, illa lɛeqd n zzwaǧ. Lxiṭba, lexḍubiya, qqaren s teqbaylit lexḍubiya. Lexḍubiya, aya d yiwet n lfitra, akken d yiwet n lmerḥala, bac akken ad myussanen, ad myussanent lfamilyat, ad myussanent twaculin, ad myussanen akkit, ad myejbaden, qqaren-as zzwaǧ n debda, ccwar f 100 sna. 100 sna. Ccwar f 100 sna. Iwacu f 100 sna? Xaṭer ayen nniḍen akk ma tɣelṭeḍ seg-s, mumkin ur d-isqam ara ɣlay, walakin zzwaǧ, ma yella tɣelṭeḍ seg-s, ad txellṣeḍ ɣlayet mliḥ mliḥ. Ma tuɣeḍ ṭumubil tendemmeḍ seg-s, tettarraḍ ɣer ssuq, d aya, ad teǧǧeḍ cwiṭ niɣ. Ma tuɣeḍ-d aḥriq, ma tuɣeḍ-d akustim, ma tuɣeḍ, walakin ma yella yezweǧ yiwen, mbeɛd yeɣleḍ, ma yella yexḍa deg zzwaǧ, ad s-d-isqam ɣlay mliḥ mliḥ. Walihada, nekkni tullas, nekkni tiqcicin-nneɣ, yessi-tneɣ, yessetma-tneɣ, mada biya ad rrent lwelha mliḥ mliḥ, ur ttqeṣṣirent ara s yiman-nsent, ur skeɛrirent ara f yiman-nsent. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, zzwaǧ d ṣṣeḥ, d aḥebber, yiwet teswiɛt, walakin d ayen i d-yessegrayen, ma yella ur idebber ara yiwen ṛṛay-is deg-s, d ayen i d-yessegrayen uguren ay idumen d iseggasen. Amseqsi i d-itteddun, balak d aseqsi aneggaru, a Ccix Ṣaleḥ, yesteqsa yiwen gma-tneɣ, yenna-k, acu-t zzwaǧ amerbuḥ, d acu zzwaǧ amerbuḥ, d acu zzwaǧ aseɛdi, amek yezmer yiwen ma yezweǧ ad iḥuss, neɣ yetteddu ad yezweǧ, amek ay iheggi iman-is, tilisa ay yeǧǧen zzwaǧ-is aseɛdi, zzwaǧ-is amerbuḥ, ad yeǧǧen, ad yedder ameddur yesɛan tiẓeḍt, yerna d ayen ad d-isegrin, ad d-isbedden lɛic iṣeḥḥan akken i qqaren nekkni. Zzwaǧ aseɛdi, zzwaǧ amerbuḥ, iban, walakin menhu i ɣ-t-id-ijebren, menhu i ɣ-t-id-iseɛnen siwa Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Xaṭer d Rebbi i ɣ-issnen, d Rebbi i yessnen lmeṣlaḥa-nneɣ. Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell yenna-k bnut zzwaǧ f tlata tṛekkizin. f tlata tṛekkizin, u ad tɛicem, u ad wen-d-ifk nettan tlata lɣellat. D tidak-nni i d ssaɛada n ddunit d laxert. Tlata tṛekkizin-nni d acu-tent? Tamezwarut, tella lexḍubiya, akken i d-nenna. Lexḍubiya ad yili deg-s lixtiyar, lixtiyar. Ma yella twalaḍ nnuṣuṣ i yellan deg Lqur'an Lɛaḍim, d ssunna n ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, aṭas, aṭas, mliḥ, mliḥ, ayen i d-iqqaren i teqcict xtir, d wayen i d-iqqaren i uqcic, d wayen i d-iqqaren i lwaldin. Nuṣuṣ kathira wa kathira jiddan, i d-iqqaren xtiret, xtiret. Umbeɛd imla-yaɣ-d acu ara nextir, inna-k ḥadret ad tɣelṭem mi ara textirem. اختاروا لنطفكم فإن العرق دساس. اختاروا لأولادكم أخوالا. اختاروا لبناتكم كما تختارون لصدقاتكم. إلى آخره، إلى آخره. هلا نظرت إلي حتى يؤدم بينكما. نعم، نعم، نعم. Aṣḥabi n yisefran-agi, inna-k ǧur, iseqsa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, hal iṣeḥḥa wayagi, inna-as, ilaq ad tesmaqleḍ, mačči. نعم. والرسول صلى الله عليه وسلم ibeyyel-aɣ-d tameṭṭut, tanita d tameṭṭut-agi ilaq ad nruḥ ad tt-neqsed, ad tt-id-nexḍeb. Inna-yas: من إذا نظرت إليها سرتك، وإذا أمرتها أطاعتك، وإذا غبت عنها حفظت على مالك وشرفك. Yeɛni, d anita tameṭṭut i yelhan, ilaq ad tt-neqsed. Inna-yas tin ma tettiliḍ ɣer ɣur-s ad tferḥeḍ. Yeɛni, tella على شيء من الجمال. Tin mi ara ad tamreḍ, ad k-tḍuɛ, ɛla xaṭer tettwarebba, tesɛa lexlaq d lmeɛden lɛali. Ma yella tɣabeḍ fell-as, ad teṭma'ennaḍ, ad tḥafeḍ f ccerf-is d lmal-inek, tayi d dat ddin. Feḍfer Rebbi dat ddin. تربت يداك. تربت يداك. Ihi, tamsalt tamezwarut, lxiṭba, qqaren-as lextiyar, ad msextiren, ad msextiren. Tis snat, lɛeqd. Lɛeqd d acu i yellan deg-s? Lɛeqd, ɛeqd zzwaǧ, mada biya ad yili muyesser, mada biya ad yili yeshel. Ad yili lɛeqd n lferḥ, waḥed, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam inna-k xedmet tameɣra, ɣas tessens tixsi, ɣas uma s yixef akka. Wa ad yili d lɛeqd n liser, mačči d lɛeqd n leɛser. Xaṭer lɛeqd n liser yettawi-tent-id akk, yettawi-d akk rrbeḥ. Lɛeqd ma yella lɛeqd n liser, ma yella nesɛa liser deg zzwaǧ, yeɛni meɛnah zemren medden ad myezwaǧen akken ad msefhamen. Ma yella leɛser deg zzwaǧ, meɛnah menhu ara tt-yawin teqcict-ihin, d win i izemren ad s-d-iweffer ayen i d-tecreḍ. Meɛnah mačči d win i s-ilaqen akken. D ṣṣeḥ. Aywa. Walihada, tarkizt tis snat, ɛeqd zzwaǧ, ɛeqd lmuyesser u ɛeqd ferḥa. Tarkizt tis tlata, lḥayat zzawǧiya. Lḥayat zzawǧiya, mi ara ad teddu tmeṭṭut-nni ɣer uxxam-nni, d ayen ifuk, mačči d, uɣalen, llan d ikriden, uɣalen d tayuga, uɣalen d zzwaǧ. Ihi, Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall yenna-yas-d i urgaz-nni: وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. U yenna-yas-d i tmeṭṭut-nni: لئن أن آمر أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. لو أمرت أن آمر أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Wid i ilaq akk ad yili ttafahum, ad tili ṭṭaɛa, ad yili lmaḥebba deg uxxam n zzawǧiya. Mi ara d-yili akk wannect-a, attan ad tili ihi lǧennet n ddunit, yeɛni ssaɛada n ddunit d lǧennet n laxert. D wayi i d-yenna Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall aya: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Illa ssakina, illa lmawadda, illa ṛṛeḥma. Ssakina, yeɛni liṭmi'nan. Ad ifak liḍṭirab, ad ifak lqalq. Lqalq i ihelken akk taxelqit. Lɛebd, yeɛni, ma yeɛya ad iruḥ uxxam-is, ma yella iḍaq deg berra ad inejmeɛ ɣer uxxam-is, ma yella, yeɛni, ur yemsefham ara d widak nniḍen ad inejmeɛ ɣer uxxam-is, axxam-nni ad yaf deg-s liṭmi'nan, ad yaf deg-s ssakina. Umbeɛd, lmawadda, lmawadda, lmaḥebba. Umbeɛd, ṛṛeḥma, ṛṛeḥma d ayen ur nettfakkar akk, nettfakkar akkit, ولا تنسوا الفضل بينكم. La argaz d tmeṭṭut, ijmeɛ-iten-d lɛecca-ya, lɛecca-ya, umbeɛd ad yili deg-s ṛṛeḥma, ṛṛeḥma-nni d ayen ur nettfakkar ara, ama deg ddunit, ama iteddu almi d laxert. D waya ihi d zzwaǧ, amerbuḥ akka. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, d azegget kan tiẓeṭ deg umeslay-ik, lɛecc-agi neɣ taɛcuct-agi, ilaq i tazwara ad s-iḥebber mliḥ, yiwen ad iḍebber, xaṭer d ameddur ay idumen, balak mačči d 10, mačči d 20, llan widak i yesɛeddan ama qrib 100 sna gar-asen n zzwaǧ. Ad ibarek Rebbi di kuni i tselḥeqḍ ass-agi, a ccix, yerna d timsal i iceɣben lɛamma lɣaci, n zzwaǧ n l'internet, zzwaǧ-agi d isufar nniḍen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yerna d ayen, ncallah, yeǧǧin aytmaten-nneɣ iṭṭafaren tadwilt-agi ad sfaydin, yerna ad sen-ibarek Rebbi, u ncallah nekkni ad ɣ-d-ifk Rebbi nniya u lixlaṣ akked afud, ad aqeddim ar zdat deg ubrid n Sidi Rebbi Taɛala, deg ubrid n ṭṭaɛa, deg ubrid lḥerma, deg ubrid lmeɛna, yerna ncallah ad ɣ-ibarek Rebbi deg wayen i d-nesselḥeq i waytmaten-nneɣ. Ay tikkelt ad nemlil a ccix, nnubat i d-iteddun, waytmaten-nneɣ bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.